Selamat malam semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya juga seperti Puan Julina ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. Ya, saya rasa kita dah 2 minggu di bulan Syawal ini. Moga-moga semua sihat di rumah. Ya, walaupun kita dalam keadaan masih raya dengan keterbatasan itu. Ya. Terima kasih sekali lagi kerana dapat mengikuti seminar hari ini, webinar ini yang kali kelima, dan hari ini saya akan berbagi berkenaan dengan sebuah topik yang sebenarnya sudah agak mendarah daging juga, ya, kerana saya mengajar sastra klasik dan ini adalah topik berkenaan dengan syair-syair Melayu yang terbilang, ya, dari Hamzah Fansuri sampai Tuan Simi. Itu sengaja saya ambil tu malam ni bukan untuk bicara tentang Hamzah Fansuri dan Tuan Simi semata-mata, tetapi sekadar menggambarkan, ya, betapa luasnya dunia syair ini dari zaman Hamzah Fansuri abad ke-16, 17, ya, sampai ke Tuan Simi abad ke-19, dan tentu ada kesinambungan. Ya. Yang satu dari Aceh, yang satu dari Singapura, ya, dan kita lihat, kita tahu bahawa syair telah menebar luas ke seluruh Nusantara. Ya. Baik, izinkan saya berbagi slide ini jadi untuk mempermudahkan perbincangan kita malam ini. Ya. Baik, bismillah. Teman-teman, kalau kita lihat, ini judulnya. Saya mulakan ini dengan sebuah tukilan dari seorang tokoh Melayu lah, ya, awal abad ke-20, namanya Datuk Laksmana Kelantan, yang dia mengatakan begini. Sebenarnya kutipan ini sepertinya mahu mengajak, ya, mendorong kemajuan, tapi yang disimpulkan di sini dapat kita perhatikan apa tanggapan beliau tentang syair. Seperti dia katakan, tetapi ialah setitik embun yang menghilangkan dahaga dan terlebih baik dengan keadaan masa ini daripada syair-syair yang menceterakan hal dewa, perihantu dan syair itu. Ada akhir sekali berseruah kami sekalian saudara kami, anak-anak Melayu menolong dan menyokong tiap-tiap anak Melayu yang mempunyai kalam supaya bertambah maju bangsa kita daripada sebahagian kemajuan dunia. Iaitulah tentang karang mengarang walaupun apa-apa kandungan. Maksud di sini adalah, ya, syair yang ditanggapi oleh Datuk Laksmana Kelantan ini agak negatif sebenarnya. Ya. Dia tahu jenis-jenis syair yang hal-hal cerita-cerita fantastis itu. Cerita hantu, dewa, peri dan sebagainya. Padahal kita tahu sebenarnya syair-syair tidak semuanya itu. Ya. Di dalam seminar ini saya akan bicarakan tentang berbagai jenisan syair yang telah berkembang di Nusantara. Ya. Jadi kalau untuk kita katakan syair seperti itu, sebenarnya itu kurang tepat. Ya. Lewat-lewat ini berapa tahun kita sudah lihat bahawa syair sudah mendapat perhatian kembali. Kita sudah melihat bagaimana lantunan syair sangat baik sudah dilakukan, diusahakan sekali di Malaysia, juga yang ada di Riau, Sumatera. Pak Roslan Madun, ya, sangat saya rasa aktif untuk mengenengahkan, ya, cara pembacaan, lantunan, apresiasi syair dengan baik, dan itu telah memecahkan satu pola pembacaan syair yang pernah mendominasi, ya, itu langgam ragam membaca syair, ya, yang seringkali bersifat langgam opera. Tapi kalau di tangan perkembangan hari ini kita sudah tahu pelbagai bacaan langgam membaca syair. Ya. Baik, apakah itu syair? Mungkin kita lihat sedikit takrifan dari Pendeta Zakbar. Zakbar mengatakan bahawa syair itu adalah suatu karangan yang disusun perkataannya berangkap-rangkap dengan bersukat dan bertimbang, serta mempunyai pertentangan bunyi sama di hujung tiap-tiap sekeratnya, dan biasanya mengandung fikiran yang cantik dan tinggi dilapaskan dengan bahasa yang indah dan berhias, sehingga dengan sebab itu ia dapat
meninggalkan perasaan atau membangkitkan rasa menggelepar dan gembira di dalam hati. Jadi dalam rangkap ini saja, Sabar telah memberikan seperti 3 pecahan. Satu tentang struktur syair, satu berkenaan dengan kandungan isi, ya, maklum pesan yang mahu disampaikan, dan yang bahagian ketiga adalah berkenaan dengan efek kepada pembaca. Ya, saya rata-rata, dan umumnya kalau kita lihat ada orang agak ragu, agak keliru mana syair, mana pantun. Ya. Nah, kalau pantun jelas, pantun itu adalah dalam satu rangkap pantun itu boleh berdiri sendiri. Ya, pantun itu ada pembayang, ada maksud. Sedangkan syair tidak, walaupun secara struktur 4 baris, keratan suku kata, ya, hampir sama, ya, walaupun pantun mempunyai skema A B A B, sedangkan syair mempunyai skema A A A A, artinya yang di ujung tu semuanya sama. Dan syair tidak mempunyai pembayang. Ya. Itu tu yang membezakan pantun dan syair. Ya. Jadi kalau kadang-kadang orang jadi agak kurang pasti mana yang pantun dan syair. Bagi saya mudah saja, pembayang maksud itu tidak ada. Bagaimana syair sebenarnya berdenyut, ya, dan bergerak dalam masyarakat kita. Syair yang hidup dalam 3 ranah mahu saya sampaikan di sini. Satu dalam ranah keilmuan, keintelektualan, keagamaan, wacana. Jadi dia menyampaikan gagasan. Sebab syair adalah sebuah puisi naratif. Ya, naratif itu boleh dipanggil sebagai penceritaan, mengandung pesan-pesan yang berurutan. Ya. Kemudian syair juga hidup dalam ranah untuk kesantaian dalam membaca dan menghibur. Ya. Jadi ini adalah bila kita baca, kita terasa terkesan, ia menghiburkan hati, ya. Santailah, relaxlah moodnya gitu. Kemudian satu lagi adalah syair juga dalam kelas tarian dalam lantunan. Itu dalam maksud saya ini adalah dalam tradisi lisan. Itu agak menarik, ya. Nah, kalau pantun itu sebenarnya hidup dalam ranah budaya lisan umum. Ya. Ianya sangat spontan. Bila orang membacakan pantun, artinya dia menjual. Ya, ada yang nanti membeli, menyahut juga. Ya. Berbanding dengan syair. Syair itu mesti dalam bentuk, rata-rata dalam bentuk tulisan. Mesti kita duduk dan menulis. Dia bukan spontan. Tapi kalau syair itu sudah lama bertapah, ya, sudah lama sebuah sesuatu syair itu sudah lama terpakai dalam masyarakat, dia sudah menjadi sebahagian daripada budaya lisan, dibaca, dilantunkan, ya, diapresiasi. Cuba kalau kita pergi ke tempat-tempat Nusantara, ya, seperti Nusa Tenggara, di Lombok misalnya, ya, ada bacaan syair waktu tahlilan. Ya, ini sudah dilakukan berzaman-zaman, ya, dan kita tahu syair-syair itu banyak barisan-barisan perkataan-perkataan Melayu yang disampaikan, walaupun penduduk di sana tidak menggunakan bahasa Melayu secara seharian. Kita sudah tahu bahawa bahasa Melayu juga adalah bahasa pengantar pada awal abad zaman-zaman Islamisasi yang lalu. Jadi dengan berkembangnya Islam juga dibawa syair-syair Melayu ini, ya, ke merata pelosok Nusantara. Itu sangat menarik kalau kita membuat kerja-kerja etnografi. Jadi syair ini bukan benda dalam buku saja. Syair ini boleh membawa kita kepada memahami budaya lisan yang sangat kaya di Nusantara. Ya. Baik, sebelum saya masuk sedikit, agak penting untuk saya bicarakan sebab syair, pantun, puisi moden, ya, sajak, ya, soneta, balada, itu kan semua dalam sekitar apa dipanggil puisi-puisi, ya, dunia kepenyairan. Ya. Kalau kita lihat, apakah yang boleh ditawarkan
dari syair sebagai sebuah puisi. Dari syair kita mengecapi nikmat estetis. Bila kita baca, nak duduk petang-petang minum teh, kita nak baca syair, contohlah syair yang bersifat romantis gitu, ya. Ataupun yang bersifat tragis romantis. Contoh kita baca syair Burung Nuri ditulis oleh Sultan Mahmud Badaruddin. Waktu beliau dalam buangan merindui sang isteri yang telah dipisahkan. Ya. Belanda telah buang negeri dia, ya, ke tempat yang jauh daripada negerinya Palembang. Ya. Sangat menarik tu. Jadi kita baca syair Burung Nuri, kita tahu bagaimana seorang raja, seorang suami yang sangat merindui isteri. Jadi itu ada nikmat estetis di situ. Kemudian kita menjejaki perjalanan historis. Banyak syair-syair kita itu adalah syair-syair sejarah. Ya, contohnya syair Perang Mengkasa. Itu adalah perang antara Belanda dengan kelompok Mangkasa lawan dengan berbagai-bagai kelompok lagi. Kelompok Bugis, kelompok Buton, ya, kelompok Wajo, ya, dan lain-lain. Ya, puak-puak di Sulawesi Selatan. Jadi nak faham tentang perjalanan sejarah, juga boleh kita lihat syair-syair ini. Kemudian menggagas kritis dan emansipatif. Ada ni syair-syair abad ke-20 khasnya. Ya, perempuan-perempuan bangsawan Melayu, ya, perempuan yang sudah terdidik dah mula menulis sedikit tentang hak mereka sebagai perempuan, hak mereka untuk bersuara, hak untuk mendapatkan pendidikan. Itu sangat-sangat menarik. Kemudian dari syair itu kita dapat membayangi kehidupan secara realis atau impresionis. Kalau realis itu apa yang sebenarnya berlaku pada zaman itu dipaparkan dengan baik. Contoh Munshi Abdullah, Tuan Simi, ya, itu telah menulis dengan agak baik, dengan teliti apa yang berlaku pada zaman itu. Jadi syair juga menjadi satu catatan sejarah. Ya, sama ada realis atau impresionis, maknanya dia macam dibesar-besarkan, dilenggang-lenggokkan. Ya. Dan dari syair, kalau siapa yang sudah masuk ke alam kajian ilmiah yang tinggi, sudah dapat mengesan dengungan. Ini dah level tinggi lah, ya, berkenaan dengan apa sisi-sisi ideologis, utopis. Kalau kita belajar sosiologi ilmu, apa yang terdapat dalam syair-syair kita. Jadi syair-syair ini sebenarnya adalah lombong untuk mengetahui pemikiran dalam masyarakat kita, khasnya masyarakat yang lalu. Ya. Kemudian mau tak mau dari syair ini dapat membandingkan pengungkapan humanis kita, pengungkapan humanisme, kemanusiaan Melayu. Ya. Saya rasa seringkali kalau syair-syair itu ditulis dari lingkungan istana, ya, dari golongan bangsawan feudal Melayu, ya, pastilah kemanusiaan Melayu itu tak ada. Ya. Sangat-sangat sudah tersembab berbanding dengan ungkapan yang ditulis oleh pujangga yang lain ataupun ulama, alim ulama ataupun para munshi, para pencatat-pencatat lain. Bedakan dengan yang tulisan istana. Jadi dari situ kita dapat lihat, ya, struktur sosial, strata sosial ada dalam masyarakat itu. Pentingnya belajar sastra. Ya. Jadi syair ini adalah salah satu genre yang sangat penting untuk kita perhatikan. Baik, dalam sejarah Nusantara, ya, syair sebenarnya telah berevolusi. Ya. Berevolusinya agak panjang dari mungkin abad ke-12, abad ke-13 sampai sekarang. Ya. Kalau kita lihat, ada macam beberapa jenis-jenis syair, syair yang bersifat mitos rakyat, cerita-cerita penglipur lara, cerita yang menyedapkan hati. Itu banyak. Ya, selalunya ini tak disebut penulisnya siapa. Kita tak tahu. Contohnya kalau syair Burung Pungguk, itu tak ada sebutkan. Ya. Jadi maknanya dipakai, didengar, ya, dilantunkan, macam kita pantun. Pantun tak ada orang tahu siapa penulisnya. Nah, tapi umumnya kalau syair-syair yang utama semua ada nama penulis. Nah, ini berbeza dengan pantun. Pantun langsung tak ada, kecuali pantun hari inilah. Kalau kalian menerbitkan buku pantun, ya itu nama anda lah, hak anda. Ya, tetapi kalau syair
ada yang utama, yang syarat dengan gagasan, pasti ada nama penulis. Nah, ini mulanya sebenarnya syair itu bermula dari Hamzah Pansuri, menurut kajian oleh Syed Muhammad Nagib Al-Atas. Itu sangat penting nanti kita ingatkan. Dan ini adalah syair-syair tasawuf, syair mistisisme, syair-syair kerohanian berkenaan dengan ajaran wahdatul wujud, suatu gagasan dalam ajaran sufisme, yang mengedepankan idea berkenaan dengan perjalanan sang sufi untuk mencapai tingkat wahdatul wujud itu. Kompleks sekali, ditulis sangat baik, luar biasa baik oleh Hamzah Pansuri, tapi disertakan dengan apa? Dengan syarah. Nah, jadi dia bukan sufi, dia bukan untuk nyanyi untuk majlis, bukan. Ini adalah bahan theosophical, bahan yang penting sebab dia berserta dengan syarah. Syarah itu adalah penjelasan. Jadi Hamzah membicarakan ini, anak muridnya Syekh Samsuddin Al-Sumatrani menulis syarah-syarah. Itu luar biasa. Jadi kalau kita tak faham tentang doktrin-doktrin sufisme, tak mungkin kita akan mengetahui tentang syair-syair ini. Jadi dia memerlukan bacaan kita yang mapan berkenaan dengan sufisme. Khasnya yang dibawa oleh Ibnu Arabi dan lain-lain. Kemudian syair yang ditulis pula di istana. Ini syair-syair yang bersifat sejarah dan susur galur nasab raja-raja. Ini banyak, setiap kerajaan Melayu ada tulis hikayat, juga menulis syair. Nah, kalau hikayat itu selalu bersifat prosa, tulis. Tetapi ada menarik, digabungkan dua-duanya. Contoh dalam Misa Melayu. Penulisannya prosa, di tengah-tengah tu diselitkan syair. Kemudian disambung balik dengan prosa. Ditulis oleh Raja Chulan abad ke-18 di Perak. Itu sangat menarik. Jadi teman-teman, kalau kita perhatikan, syair sudah banyak memberi sumbangan kepada khazanah pemikiran intelektualisme kesusastraan Melayu. Syair kalau kita ketepikan, nantinya kita rugilah. Sebab itu saya sangat-sangat menyeru dalam penggubalan kurikulum, penggubalan mengajar bahan, sebaiknya syair dimasukkan. Saya rasa ada pendapat yang tidak beres, hanya meletakkan syair sebagai syair yang macam kita selalu dengar kat radio. Tadadeng, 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 tadadeng. Bermulalah kisah seorang putri. Gitu-gitu kan? Kemudian, aduh, ini pukul berapa nak habis ni kan? Jadi syair-syair seperti ini, itu adalah syair, sebenarnya syair bangsawan, syair opera, kan? Itu bukan yang syair-syair yang sebenarnya sudah lama berkembang dalam masyarakat, yang bertulis, yang mempunyai inti gagasan intelektualisme yang tinggi. Baik. Kemudian ada syair-syair berkenaan syair catatan perang, perjalanan, syair Munshi Abdullah sendiri bila menulis dalam hikayat-hikayat beliau ada masukkan pantun, kadang masukkan syair. Peristiwa yang berlaku, catatan peristiwa, Abdullah menulis sangat baik, iaitu syair Kampung Gelam Terbakar. Itu adalah syair yang ada dalam laporan surat khabar, tapi juga ada dalam bentuk syair. Kalau anda baca laporan surat khabar Straits Times waktu itu tentang kebakaran itu, awak bezakan dengan apa yang ditulis oleh Munshi Abdullah, jauh langit dan bumi. Laporan akhbar dengan kacamata seorang yang menyaksikan kejadian itu. Jadi ada sisi apa? Sisi manusiawinya dalam menyaksikan kejadian yang menggemparkan Kampung Gelam waktu itu. Dia adalah syair Tuan Raffles, kemana-mana, berperang, macam-macam lah. Kalau nak dikumpulkan, saya rasa ratusan syair ini. Bukan puluhan, ratusan. Jangan-jangan sampai ribu. Beribu-ribu
tak mungkin lah ya. Tapi saya rasa ratusan mau. Ya. Mungkin 800, 1,000 lebih mungkin ya. Sebab belum ada suatu apa ya, kajian untuk meletakkan semua syair yang pernah ada. Kita tak pernah ketemukan. Sebab berterabuh ya, berterabuh dan banyak versi malah. Itu yang memeningkan kepala. Ya. Jadi satu lagi adalah syair yang bersifat pendidikan dan pengajaran. Ini kalau kita lihat syair-syair tulisan Raja Ali Haji dan beberapa anak-anak Raja Melayu dari Riau yang menggunakan syair untuk mendidik. Syair nikah, ya, nak syair apa ni, bagaimana mengajar perempuan untuk menjadi Siti Aina, ya, contoh. Itu semua adalah syair-syair yang didaktik untuk mengajar. Ya. Jadi ada juga syair-syair lain. Contoh-contoh lain termasuk mengajar apa? Syair Bea takut mati, takut seksa kubur. Itu banyak, itu pernah malahan diterbitkan di Kampung Gelam, di kawasan Meli Heritage Center ni lah. Ya. Waktu zaman tu saya agak kadang-kadang terpinga kenapa orang suka sangat bicara tentang syair seksa kubur. Ya. Ini mungkin mungkin ada sebab ni lah ya. Ya. Nanti kita boleh fikirkan. Baik, kemudian ada syair pembuangan kerinduan kasih. Tadi datang syair Burung Nuri. Syair memoir dan biografi. Ini satu contoh yang terbaik. Biografi. Ini Baba Natian Piet ini menulis syair ini dekat 700 rangkap satu versi. Versi kedua 700 dekat 1,004 lah. Tebal, no. Baca lenguh. Saya baca ni sangat lenguh. Dan dia ditulis di Singapura. Baba Natian Piet ni asal Bengkulu, kemudian dah merata pergi ke sini, duduk di Singapura di Balestier dan bergaul rapat dengan keluarga di Raja Johor. Ya, dengan orang-orang Teluk Belanga, kemudian orang-orang Kembangan dan terusnya di Johor Bahru, dan beliau pernah diundang ke dalam sebuah majlis, ke majlis Sultan Abu Bakar, dan dia telah mencatatkan ya, besarnya istana termasuk istana Sultan di Singapura itu. Ya. Kemudian perayaan dan peristiwa banyak, ada syair apa ni, saya pernah ketemu syair hari raya, syair tentang syair tabut ya, yang apa ni, berkenaan dengan awal Muharram, tak silap saya. Pengajaran Islam banyak, nasihat moral, tata krama, teka-teki dan tebak ni sangat menarik. Syair-syair. Ada syair-syair macam mana nak cari pasangan. Jadi awak tulis nama awak dalam jawi, ujung ke ujung kita cari, kalau dia punya syllable ke satu atau dua, nah itu samalah. Itu kalau siapa baca tu terketawa-ketawa. Dulu saya ingat lagi, kita dalam kelas menggunakan syair, tak silap saya syair rakis ini. Ya, menebak itu. Sesuai tak kita dengan pasangan. Ya. Kemudian syair pentadbiran dan perlembagaan, ini di Brunei sangat terkenal. Ya. Sultan Baginda Omar ya, banyak menulis tentang syair bagaimana Brunei harus ditadbir. Kemudian syair naratif dakwah Kristian. Ini pun luar biasa banyak juga. Ya, membalik Kristen telah menggunakan khasnya di Singapura, di Batavia, di Melaka, di Penang, ya, yang banyak penduduk peranakan yang menggunakan bahasa Melayu sebagai lingua franca. Syair telah digunakan untuk menyampaikan pesan-pesan daripada Perjanjian Baru. Jadi ada syair Nabi Yusuf, ya, baca-baca betul, kita fikir karya Islam, tapi bila baca ada anak Isa, ya kan, ada Al-Masih, kita dah tahu lah, ini karya Kristian. Ya, jadi ada dan pernah satu hari popular, tapi hari ini sayangnya pihak peranakan atau pihak gereja juga dah hilang ni semua, dah tak ada dalam khazanah mereka. Ya. Dan kita tahu Cina peranakan sangat menggemari penulis-penulis awal daripada Cina peranakan, hampir-hampir rata-rata mempelajari sastra Melayu klasik, baca sastra Melayu klasik. Jadi mereka tahu dan akhirnya mereka melahirkan syair sendiri. Ada syair yang ditulis oleh Raja Ali Haji dan adik perempuannya, Raja Zaliha, tak silap saya. Syair ini adalah syair Sultan Abdul Muluk, kemudian
diadaptasi oleh seorang penulis peranakan Cina menjadi syair Siti Akbari yang terkenal di Batavia, sehingga kan pada awal abad ke-20 syair ini dijadikan filem malahan. Jadi kalau kita nak teris satu je syair ni, syair ada Dendang Delima lah, apa-apa, ada banyak juga yang sudah saya rasa menyusup ke dalam perfilman kita. Kemudian yang itu adalah syair perlawanan dan sanggahan dari masa ke masa kita ketemukan, dan banyak lagi. Syair bisa kita ketemukan di pelbagai sudut Nusantara, diselitkan dalam hikayat, prosa, disertakan dalam teater bangsawan. Cikgu lihat teater bangsawan adalah teater hybrid abad ke-20. Ujung abad ke-19, awal abad ke-20. Kerana syair terang popular waktu itu, anak panggung primadona yang boleh melantunkan syair itu adalah boleh masuk panggung. Tak boleh syair, tak boleh. Macam siapa nak lakon Hindustan lah. Kalau tak boleh joget klasik India, memang tak boleh jadi pelakon pelakon Hollywood. Bollywood, maaf. Jadi begitu juga dengan anak panggung bangsawan, mesti tahu syair. Syair ni sebab lantunan itu. Kemudian syair pernah menjadi surat cinta, itu pernah menarik sekali. Dan pernah dalam tahun 30-an dicatatkan pernah menjadi surat aduan ke Forum Akhbar. Bayangkan hari ini saya menulis ke Berita Harian, saya menulis bentuk syair mengatakan bagaimana pelecehan tentang perempuan. Saya pakai syair. Jadi menarik sekali kan? Jadi syair digunakan dalam sebagai bentuk surat aduan. Kalau hari ini saya nak, contohlah saya nak berkomunikasi dengan pengurus MHF, Puan Julina. Saya hantar email pakai syair Aduh, tak habis kerja kan. Tak mungkin kan. Konteks kita hari ini sudah berubah kan. Jadi kita sudah syair tidak digunakan dalam tapi kita tahu bahawa syair selalu diletakkan dalam puisi tradisional. Walhas kalau kita lihat syair ini sebenarnya masih hidup. Dia bentuknya bentuk dari dulu, tapi hari ini masih lagi kan. Tapi kenapa diletak sebagai tradisional? It's a living genre. It's a living genre. Jadi taklah saya nak bukan mempromosi sekadar ini. Contoh, saya menulis buku syair kesaksian. Diterbitkan beberapa tahun yang lalu, beredar dijual di Malaysia, di Singapura, dan maksudnya adalah syair itu masih dipakai. Bukan saya saja yang menulis, ada satu dua lain menulis. Dan tak banyak menulis. Artinya ada lagi minat orang nak membicara tentang syair. Makanya bila syair itu diletakkan dalam puisi tradisional, kurang ditanggapi sebagai susastra kerana menggunakan skema format yang standard, bukan seperti puisi moden yang bebas. Sangat yang menggiurkan pikiran kita gini. Namanya puisi. Orang yang melahirkan puisi dipanggil penyair. Kenapa tak dipanggil pemuisi kan? Sebenarnya dari kataan syair kan. Jadi lembu punya susu, sapi dapat nama. Kurang lebih gitulah. Walhal disebut penyair kan, kita panggil penyair Masuri SN. Penyair Usman Awang. Walhal kita tahu mereka tak tulis syair, mereka tulis puisi, kan? Jadi apapun ia masih lagi terakam, genre ini keberhasilannya, kepentingannya berakam dalam perkataan penyair itu sendiri. Baik, ini yang tadi saya sebutkan tentang dunia syair, dunia tasawuf dan kesejahteraan. Ini serius ini. Kalau siapa masuk dalam pengajian Melayu dalam modul sastra klasik dan nak kena baca. Syed Muhammad Nagib, tesis PhD beliau di SOAS dulu adalah berkenaan dengan the mysticism of Hamzah Fansuri. Dia mengkaji syair-syair Hamzah, termasuk syarah-syarah yang telah ditulis oleh Hamzah dan ditulis oleh anak murid. Bayangkan ini kerja besar ini. Dan beliau telah menulis sebuah monograf The Origin of Malay Syair, ada postscriptnya sekali. Kemudian Profesor penulis Indonesia Abdul Hadi OM membuat PhD beliau di USM Penang dengan judul Tasawuf yang Tertindas. Ini berkenaan dengan syair-syair Hamzah Fansuri. Kemudian kita kenal bahawa Haji Wan Muhammad Sagir Abdullah yang sangat
produktif mengumpul kitab-kitab Melayu Jawi dari Patani, Kelantan dan selatan Thailand ni, itu sungguh sudah pun melakukan tafsir puisi Hamzah sebab karya-karya Hamzah ini sudah masuk ke dalam korpus golongan santri pesantren pondok sepanjang zaman. Jadi untuk menguasai kitab kuning, antara kitab kuning Melayu intipatinya mesti nak tahu tentang Hamzah. Macam mana nak tahu tentang Hamzah? Mesti masuk Hamzah syair-syair Hamzah. Baik, kalau yang ini sering kita tahu, kita sering dengar. Yang tadi yang ini jarang dengar. Ini untuk sayangnya hanya di kampus-kampus saja yang mengajar. Tak pernah di luar. Salah satu sebabnya adalah ajaran wahdatul wujud yang tidak disenangi oleh kelompok yang tradisional, yang agak terganggu gugat dengan beberapa gagasan dalam wahdatul wujud. Kalau kita perhatikan, yang ini pula adalah syair-syair yang seringkali kita dengar sebagai bacaan santai, dilantunkan. Kita tak tahu penulisnya siapa sebenarnya. Yang nama-nama ada sebut ni adalah penyelenggara, maknanya editor. Dia mengedit saja. Dia mengubah aksara, dia memberikan pengenalan, maksudnya editor saja, penyelenggara. Jadi dia bukan penulis. Contoh syair Siti Bu Zubaidah, Perang Cina, syair Sinyo Costa. Ini sangat popular di kalangan orang Cina Peranakan, orang Belanda, syair Si Burung Nuri, syair Dandan Setia, syair Yatim Mustapa. Dan kadang-kadang ada syair judulnya dua. Judulnya sama tapi isinya lain. Sebab tak tahulah kenapa sebab itu dalam tak ada ISBN ke tak ada jadi dia nulis dengan judul yang sama tetapi isi yang lain ataupun versi yang lain. Baik, cuba kita masuk dalam sejarah. Dari mana awalnya kalau kita nak lihat? Ini yang kita dapat kesan dari sebuah batu nisan miniatur di Aceh. Wow. Ini bentuk syair, dan ini adalah Melayu kuno. Melayu kuno, Melayu yang kalau kita lihat di sini sudah masuk sudah masuk dalam perantaraan zaman Hindu-Buddha ke zaman Islam. Jadi ini batu nisan Muslim Jadi bahasa lama tu masih dipakai. Nah, ini kalau kita lihat beberapa dokumen Melayu, Ujung Tanah, Ujung Tanah juga kalau kita buka naskahnya ada Melayu tua dalam bahasa dalam aksara India dengan Jawi, side by side. Itu sangat menarik itu. Itu adalah teks Melayu yang tertua tersimpan di Ujung Tanah di Sumatera. Baik, ini coba kita lihat. Saya bukan pakar lah, saya tak tahu ini hijrat Nabi Mustafa yang prasada 700 Astagfirullah Sabarsa, Haji Catur dan Dasa Varasukra, Raja Iman Wardah Rahmatullah. Jadi ada Sanskrit, ada Arabnya, menarik gitu kan. Jadi agaknya apa? Saya tak dapat, saya terlepas sebabkan COVID ni saya belum balik kantor, jadi saya terlupa nak ambil terjemahan Melayu. Jadi nantilah kalau ada masa nanti saya akan lampirkan. Sebab saya lupa nak bawa kalau tahu versi Melayu moden. Tapi apapun teman-teman cuba lihat bahasa Melayu kuno ini, bahasa Melayu lama ini. Dan tengok aksaranya masih. Dan banyak batu bersurat Melayu umumnya dalam aksara inilah. Aksaranya boleh Palava atau Nagari. Tapi ingat, ia bukan bahasa Sanskrit, ia bahasa Melayu. Kerana apa? Walaupun istilahnya banyak bahasa Sanskrit, bahasa India, tapi struktur katanya Melayu. The grammar is Malay. Jadi itu yang menarik. Sebab kadang orang nampak, oh this is Sanskrit. Bukan. Contoh kita hari ini kan, kita bahasa Melayu kita dalam apa? Aksara Rumi kan? Bukan bererti kita bahasa Eropah. Bukan. Bahasanya Melayu. Tapi aksaranya dari Latin, Rumi.
Begitu juga. Baik. Nah, bila kita masuk pula Hamzah, Hamzah ni kurang lebih lah tokoh yang luar biasa dalam sejarah Aceh, tetapi tak banyak catatan. Diandaikan beliau wujud antara 1550 sampai 1650. Antara 100 tahun inilah, kalau kita boleh bayangkan. Sebab kalau nanti disusun oleh para filologi, mereka membuat anggaran. Dia duduk di zaman apa. Nah, dia terkenal dan dia sudah dianggap sebagai sang pengguna syair Melayu. Dan syair-syairnya luar biasa. Cantik, bagus, dan siapa kalau tak kuat bahasa Arab pun susah nak faham. Kalau ini kan bahasa Sanskrit kan, yang Hamzah pula banyak Arab. Kita lihat evolusi bahasa Melayu. Sanskrit loaded, sekarang Arab, kemudian nanti kalau masuk zaman moden, abad ke-20, 21, banyak kita semua dah masuk apa? Bahasa Inggeris pula. Transformasi semasa sipil berdedikasi untuk modernisasi. Semua tu. Semua dari Inggeris kan. Baik. Contoh gini. Kenal dirimu hai anak dagang, menafikan diri jangan kau sayang, suruh idbat yoyah kau pasang, supaya dapat mudah kau datang. Dengarkan hai anak dagang, jangan gila mencari lanang, buangkan diri di tengah padang, supaya dapat lekas kau datang. Dirimu itu seperti zilal, jangan kau pandang pada waham dan khayal. Jika pandangmu itu pada rupa jamal, engkaulah daim beroleh wisal. Ketahui olehmu, hai anak dagang, rupamu itu seperti bayang-bayang. Menafikan diri jangan kau sayang, supaya dapat pada huwa datang. Hapuskan akal dan rasamu, lenyapkan badan dan nyawa. Pejamkan hendak kedua mata. Sana kau lihat permai rupa. Ini kan dah masuk spiritualitas kerohanian tinggi ini kan. Nah ini dan ada penjelasan ni. Dan ujung-ujung Hamzah selalu di ujung dia tulis ada disebut, saya tak masukkan di sini, Hamzah akan setiap bait ini mungkin ada lekat 13 atau 12, kadang 10, akan ditulis ujungnya itu tentang diri beliau. Contoh dia, Hamzah ini anak dagang, datang musim kita kan pulang. Dia menceritakan dirinya. Itulah yang membezakan Hamzah daripada penyair yang lain. Keindividuan, kediriannya itu sangat menyelah. Teknik ini dipanggil taksalos. Jadi dia sebagai sufi yang menampilkan diri. Dan ingat, Hamzah ini bukan penyair dulu, dia sufi dulu. Ini harus saya jelaskan sedikit. Hari ini yang banyak tulis puisi sufi adalah penyair dulu nak jadi sufi. Maksud saya bukan salah, silakan. Tapi ingat, Hamzah bukan penyair dulu, Hamzah sufi dulu. Ya kan? Sufi dulu sebab dia menulis juga karya-karya tasawuf yang tinggi. Jadi dia bukan tulis nak menang hadiah, dia tulis nak bukan dapat pingat. Dia bukan tu, dia seorang sufi. Itu harus jelas. Baik. Ini syair Pramengkasa yang saya sebut tadi. Syair ini kalau siapa boleh buatlah filem, saya rasa boleh capai level Hollywood. Sebab cerita perang dia ni luar biasa. Ditulis oleh siapa? Encik Amin. Nah, ini juga adalah sejarah sedikit. Di kawasan Indonesia Barat ada banyak beberapa keluarga-keluarga yang Melayu yang berpindah dari Sumatera ke Bukit Semenanjung, pindah ke kawasan itu dan menjadi tuan guru dan menjadi encik. Encik itu adalah apa? Sepertinya kerani ataupun pujangga istana. Sebab mereka boleh menulis bahasa Melayu. Jadi mereka jadi scribe, pencatat perawi itu. Dan Encik Amin ini mencatatkan betapa perang Mengkasa itu yang musnahkan Kesultanan Makassar, yang dibantai oleh Belanda. Satu episod yang sangat memilukan. Dan ini adalah sebuah syair yang saya rasa very moving. Kita baca, kita marah, sedih. Satu catatan tentang masuknya penjajahan
Ya, dan kita tahu Belanda mau masuk untuk merampas monopoli, monopoli perdagangan di Makassar. Sebab Makassar itu adalah sebuah apa ni kota perdagangan yang makmur. Dan selepas pelanggaran Makassar itulah, makanya orang Bugis nanti yang tidak mau tunduk di bawah Belanda, pindah semua nanti ke mana? Ke Kalimantan, ke Sumatera dan ke Semenanjung. Akhirnya bertapak di Semenanjung, bertapak di Riau, bertapak di uh, Johor lah nanti dan Selangor, termasuk di Kedah. Jadi kalau kita buat rentetan dari syair ni, kita boleh faham juga tentang bagaimana diaspora Bugis selepas perang Mengkasar ini. Tuanku Sultan yang amat gana, sempurna arif lagi bijaksana, mengetahui ilmu 14 laksana, mendapat hakikat yang amat sempurna. Junjungan Raja yang budiman, teluh tahu hadis dan firman, akan sabda Nabi sangatlah aman, bagilah kekasih Nabi akhir zaman. Baginda itulah Raja yang saleh, daripada awal sudah terpilih. Membaca Quran sangatlah fasih, beroleh pangkat yang amat lebih, dan seterusnya. Ada beberapa catatan mengikut sarjana, ada dengungan-dengungan, ya, apa ni, syair-syair Hamzah. Bayangkan ya, ini ditulis pada 16 berapa? 30-an, 40-an. Bayangkan ya, bagaimana cepat karya Hamzah dah sampai Sulawesi. Cuba awak bayangkan naik Air Asia dari Lok Sumawi Aceh pergi ujung pandang di Makassar. Itu kan jauh tuh. Kan? Dari Singapura saja 4 jam naik pesawat. Kan? Nah, ini zaman dulu belum ada apa-apa nih. Kapal layar aja. Ya, bagaimana karya Hamzah boleh? Malahan karya Hamzah pernah diketemukan dalam apa dipanggil meriam. Meriam Patani. Meriam Patani itu besar sekali. Dilorekkan di meriam itu beberapa syair yang sebenarnya kita macam tahu mungkin dari syair-syair Hamzah. Dilorekkan di perang ini di panjang sejarahnya, saya ringkaskan saja. Perang ini milik Patani. Patani perang dengan Siam. Kalah. Meriam itu dirampas oleh Siam. Siam berperang dengan Burma. Burma kalahkan Siam. Perang tu kerana besar sangat tak boleh angkut, Burma ambil itu apa? Meriam tu. Burma pula berperang dengan British. Burma kalah. Meriam itu dibawa balik ke England. Dan masih ada di England, dan di meriam itu ada lorekan macam syair sepertinya dari syair Hamzah. Bayangkan berpindah tangan dalam sejarah. Wah, ini luar biasa. Jadi syair ni jadi macam apa? Menguatkan semangat kan bila kita baca dalam, agaknya dia baca tu kan sebelum macam doa lah kan, macam mantra gitu kan. Terus pasang pop. Ya. Tapi yang eranya British pula yang menang. Ya. Okay. Baik. Kemudian kita ada syair dari Misa Melayu, dari Perak, Kesultanan Perak abad ke-18, 17-an gitu. Ya. Ini syair ini ditulis lanjutan Misa Melayu. Kita tak tahu apa maksud Misa Melayu ini, mungkin misal Melayu atau apa, tak apalah ya. Tapi yang penting ceritanya menarik, semua berkenaan dengan kehidupan kerajaan Perak itu. Antara yang menarik saya baca dalam ini ada berkenaan dengan lukisan Melayu, lukisan dalam istana. Jarang kita ketemukan description tentang lukisan di sebuah istana. Dalam Misa Melayu ada. Jadi dikata Raja Chulan menyimpulkan tentang dirinya. Ini agak menarik ya. Ini yang saya sebut tentang psikologi feudal di kalangan yang sudah masuk ke dalam pemikiran sang penulis. Di dalam banyak hamba tuanku, patik laksana garam sebuku. Sungguh pun serupa berlainan laku, barang diperbuat semuanya kaku. Patiklah hamba tiada beruntung, hidup laksana seekor patung. Ke bawah duri tergantung-gantung, hilir mudik terkantung-kantung. Patik persembahkan suatu rencana. Kisah hadirat yang amat gana, patik dan hamba tiada berguna. Sekadar mengiringkan barang ke mana. Nampak tak? Rendah sekali dia, tak ada value lah. Patik nan daif, hamba terbuang, hidup pun serupa dengan keluang. Tambahan diam di awang-awang, sekarang maksud hingga tekarang. Sedih baca ni. Macam mana watak dia berjadi gini. Nah,
Kemudian abad ke-19 pula. Kita ada tokoh namanya Tuan Simi. Ini gerangan tokoh Tuan Simi ini kita belum pasti dari mana. Ya. Ada syair yang telah ditulis, dibubuhkan nama beliau, dua syair. Syair potong gaji dan syair jual beli. Syair ini selepas ia ditulis pada 1830-an, terus tidak beredar lagi di Singapura sampailah orang tak kenal lagi, tak tahu, tak ingat. Pada tahun 19 awal 90-an, Profesor Muhammad Haji Saleh pergi ke Paris, ke bibliotek, maknanya National Library di sanalah di Perancis. Ketemukan manuskrip Melayu ini. Ada 3 syair dalamnya. Syair potong gaji, syair jual beli dan syair Tengku Prabu. Yang syair Tengku Prabu tak disebut namanya siapa. Okay. Syair yang ditulis oleh Tuan Simi ini syair yang dilarang peredarannya oleh British. Diharamkan kerana subversif. Dia mengkritik British. Orang ini, tokoh ini sezaman dengan Abdullah. Yang paling menarik, Abdullah tak pernah sebut tentang Tuan Simi dan Tuan Simi pun tak pernah sebut tentang Abdullah. Nah, ini ada tanda tanya ya, bagi para sarjana. Kenapa dua-dua ni tak pernah? Abdullah ni semua orang disebut. Kenapa yang Tuan Simi dia tak sebut? Ya? Nah, Tuan Simi, kalaulah daripada dia menulis 2 karya ini, kita nampak dia sangat berbakat. Kalau dia tambah lagi, mungkin dia boleh lawan Abdullah. Ya? Tetapi sayangnya dia hanya 2 ini. Mungkin tambahan tu mungkin satu lagi syair Tengku Prabu. Itu mungkin, saya rasa mungkin dia yang tulis, cuma tak dibubuhkan nama beliau. Ya? Jadi, sudah diedit oleh Profesor Muhammad Haji Saleh, Sastrawan Negara Malaysia. Diterbitkan oleh Dewan Bahasa Syair Tantangan Singapura. Ya. Saya rasa syair ini perlu diterbit kembali, perlu diterjemah ke dalam bahasa Inggeris, perlu diterbitkan di Singapura. Ini adalah khazanah Singapura. Ya. Mana tahu satu hari Dewan MHF ya ada dana ya, ada orang yang boleh menterjemah syair ke dalam bahasa Inggeris yang sangat baik. Itu adalah satu sumbangan besar saya rasa. Ya. Jadi maknanya ada edisi Melayu Inggeris yang sama, diberikan pengenalan. Ini cuba kita lihat gaji potong gaji. Gaji pun dipotong, kerja-kerja bertambah. Di tempat pekerjaan ditukar dipindah. Di manakah hati sekalian tak gundah? Kerja bertiga, seorang sudah. Macam bunyi sekarang je. Sampai hatinya sungguh perintah sekarang, memberi kecewa pada sekalian orang. Melainkan sekali dulu dan sekarang. Susahnya bukan lagi sebarang-barang. Perasaan hati sangatlah rendah. Kebajikan dibuat tidak berfaedah. Beberapa lama bekerja sudah. Harganya dinilai setimbang ludah. Kepada yang patut kami mengadu. Permaklumkan perihal hati yang seduh. Kita laksana buburnya madu. Sebarang yang dapat datang minggu. Aduh, ini sebab saya baca sedih ini ya. Tuan Simi ini menceritakan apa? Menceritakan buruh-buruh kasar ya, yang didatangkan dari Bengkulu, bekerja di Singapura, gaji mereka dipotong, ya, kebajikan mereka disekat dan seterusnya. Ya, jadi rintihan pekerja. Pada awal pembinaan Singapura ni banyak orang tak tahu ya. Pada awal pembukaan Singapura banyak yang tersiksa. Ya, mereka yang didatangkan daripada benua kecil India, ya, dari China, ya, dari sekitar Nusantara yang datang bekerja ini seperti kuli, seperti hamba, itu adalah dalam peringkat awal kolonialisme. Ya. Sayangnya kita tak pernah peduli cerita ini. Dan ini adalah satu rakaman. Tak ada rakaman di Singapura ditulis pada awal abad ke-19. Tak ada. Hanya teks Melayu ini yang ada. Yang sangat kritik. Maksud saya Abdullah adalah, ya, tapi Abdullah banyak walaupun kritik ya, tapi kritik terhadap feudal Melayu lah. Ini kritik terhadap struktur ekonomi kolonial itu sendiri.